Eia aloha hou nō. Hōʻike aku, hōʻike koke aku au i nā mea hoihoi kēia mahele o ka moʻolelo i heluhelu mai nei. A ka mea nui, maʻaneʻi aia paha me me mea. Kona noi, ʻo ia nō ka hoʻokomo ʻole ke kapu ʻana, kau ʻana nō ke kapu i luna o ka hale. A i mea i pilikia ʻole nō hoʻi ʻo ia ma muli o ke komo ʻana o nā aliʻi, nā poʻe lawelawe. A ʻo ia ka mea, kahi mea hoihoi. A kēia, he hana leʻaleʻa ʻeā? Mea, ʻo ia ka hoʻoipoʻipo ʻana, ka hoʻāʻo ʻana i kāne a wahine. No laila, he mea leʻaleʻa nō kēia mahele o ka moʻolelo. Akā naʻe, ka pilikia nō naʻe, ma muli o ka ʻōlali o ka pākelo ʻana, kala mai, ma muli o ka pākelo ʻana o ka ʻōlali, pākelo ʻana o kona ʻili, he pāheʻe hoʻi, a ʻaʻohe, ʻaʻole nō loaʻa he leʻaleʻa, ia mea he leʻaleʻa. But nani nō naʻe kēia ʻano kākau ʻana, ʻeā? A maʻaneʻi, ʻakahi nō ʻike pono e ka wahine maikaʻi a hina ihola ʻo ʻAiwahikupua ma nā wāwae o Keamalu. Me kona manaʻo ma laila mua ʻo ia e honi mua ai kona wāwae. Hoihoi nō hoʻi kēlā. Hoihoi nō. A ia manawa hoʻi, lālau ihola ʻo Keamalu i kekahi pua o kona lei hala a kau ana ma kona ʻāʻī. E kau ana ma kona ʻāʻī, honi mua nō, pau ka honi hāʻawi akula ke kāne a nāna nō e honi aku. Hoihoi nō kēlā ʻano hana me ka pua o ka hala, ʻo ia ka hana hoʻoipoʻipo ʻana, ka hoʻomaka ʻana o kēlā. Hoihoi loa nō kēlā. A pehea ka hemo ʻana, ka huki ʻana o kekahi pua mai ka lei hala? Maopopo, hoihoi. ʻAno palupalu nō paha kēnā pua i hiki ke huki aku. A he aha hoʻi? Oh, e mea ʻē aʻe ʻano mea kupanaha nō hoʻi o ke ʻano o Keamalu. Ma mua, ma loko nō o kēia moʻolelo, ma wēwē ʻia ke ʻano o kona nani. ʻO ia nō hoʻi ka ʻoi ʻO ia ke, eia kekahi mea o kona nani, kona papalina, ua hiki ke ʻike i kou aka ma loko nō ona me he, me he aniani lā, just like a mirror, me kēlā nō kona ʻili o kona papalina. A me kēlā nō hōʻike ʻia maʻaneʻi. A maʻaneʻi hoihoi loa, wēwē ʻia, ʻae, ua hoʻopalau ʻia nō. Um, but ʻaʻole ʻike ʻia nō ka maka o ke, kā lāua keiki. A ʻōlelo ʻia, a ke manaʻo paʻa nei wau, ma hea lā hoʻi ia? Hoihoi nō kona wēwē ʻana, over there nō. Ke manaʻo paʻa nei wau me kuʻu peku kapakahi aku i ka hōʻike ʻana a kuʻu mau mākua iaʻu. A ke kapa aku nei wau i kou inoa ʻo Keamalu. Akamai loa nō hoʻi ʻo ʻAiwahikupua me kēlā nō kāna hana hana i ʻano um, i hoʻopuni aku i ke, or i kāʻalo nō hoʻi kēlā ʻano kapu ona, kona hoʻopalau ʻia ʻana. Um, akamai nō ʻo ia. A kēia, ʻaʻole naʻe i maopopo leʻa iaʻu kēia hopuna ʻōlelo. ʻAʻole nō hoʻi wau e hilinaʻi ma muli o kā lāua mea i hoʻopalau i hoʻopalau ai. Inā aia e hiki mai i ka wā i manaʻo ʻole ʻia ai. Unless it's like, um, I'm not, I don't have any belief or I'm not gonna rely on that because it hasn't come. Inā e hiki mai i ka wā i manaʻo ʻole ʻia ai. And then come when it should have come or something like that. Come, didn't come when expected. Lawe aku nō ʻo ia. Minamina ʻaʻole hiki ke ʻike pono no kēia huaʻōlelo. But yeah, he mea, and this hihie, he mea hihie loa nō ka pili ʻole ʻana o lāua ma, kā lāua mau kino ma muli o ka pāheʻe. ʻO ia ka mea hoʻomakeʻaka. Pilikia nō ka paheʻe o kona ʻili. Heheʻe akula nō ke ke ʻapo aku. A mea luhi ka ʻimi ʻana i mea leʻaleʻa. A hala ʻekolu lā, hoʻāʻo ana, ʻekolu pō, haʻalele nō me ka nele. A ʻo ia ihola mea hoihoi.